Kidamtang chiti ni phaing korake thomani Korkanthi constituency ke parlo Langlokso cooperative lamps auditorium along Langlokso inghan aphule along Sainik school ki PG alam aputhak mai ke padopon Bangso mai long kachithan bolake Chinthong rong hang farming society pu Kidamtang pharokre serkebra trokner kebra ner kepen pharokre serkebra trokner kebra sirkep aningkan malom Kecherai along Lacey non-Sainik school atumaphan Pata kedo 500 bigha salong le pekpon lo pusi than pon bonta hadak adung het kedo sarthi tokbi arong along le pen aduya hoi ajak ding ploi pen kachepa king kavidet apu thaksi bangso Sainik school ke wanjie long ke kham ke donalam the jeseme chepaklang pon bangso amai long Karbiang Autonomous Council speaker Raju Tiso KSA3P amai Phumir Jengkro Samilangso Education Block Chairman Samuel Ronghang Chinthong Ronghang Farming Society along Amaipu Harsing Kramsa Kongchunbang Robinson Rongpi Klembang Phu Sarsing Hansetum Chitongdun Anparta Langlokso Mozadar Chandra Singh Teron Sarthi Tokbia Rongasar Babu Tokbi Diobar Teron Rongasar Bir Singh Teron Radasai Klembang Phu Ram Singh Rongpi Abarim KLNLF Klembang Phu Mukesh Timung Joy Singh Hansetum Penkedang Lok Pinangan Langlokso la pensami langso long kedo Thekre muchot manpeng kedo tum chetong sit RD doja ten chingki chingwai pon Penangan chingki chingwai pon si longle adu ya hoi kachepa kingji aphan Chinthong rong hang farming society la pensar thi tokbia rong angbong isia committee kache sing ponji aphan cheparai ponlo Lapen bangso committee along local MSC mate Karbiang Autonomous Council speaker Raju Tiso setami dodun po Anparta Langlokso Muzadar lapen sarkari gangbura atum setami dodun po lapen aduya hoi chepaking pon pusi bangso mai long cheparai pon pen mai pajut pon adim kelang aduya hoi so hoi kelang je phamang isia committee selam pon dena kusi kupu mane Chinthong rohang cooperative farming society gamte sarthi tok dia rong ara ko machi koi lo asila so tengsi committee si selam ko si alang ditumhin pen among so committee lo member samena kontak pen napsu pen ji ko asila so committee pen among si aduya hoi abang si pakai Dong mukak pen semsing inti Karbiang long live Nangli jongsi Reels kaselam lapen mohor kenep ning ke hangabang pubang pipulo tangte nang likit he kason rat atheng no an ke paklangji lapen rat phan kapachi nije phan Karbiang long tourism sai campaign warsai keme nangwan bilo Karbiang long tourism sai campaign patepi ponsi world tourism ani phan reels making lapen photography competition kibi pon reels kaselam lapen mohor kenep athepi ke Karbiang long along kijui kelangadim mate tourism local cuisines lapen Karbiang long art and culture aputhak nangji lapen reels abang kiding nai seta second thongkap kithi nai seta second creep ho angbong nangji kijut si kideng ponji ke chithi ni phai gora truck arni anghenlo bangso ka chepate along ke haya bangal seta tangka kereng surikep long poneji tangte langmesana reels selambra mohor ne igra lo plot non Karbiang long tourism@gmail.com along lapen nalike thek pena jok chepalong ponik non surikep atangka